Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau na, hnub no kuv thaij kuv ib tug me nyuam los qaib qus rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke. Cov no yog me nyuam qaib qus na, mos qaib qus, nab ib ob peb phaum los lawm cov me nyuam na. Tus no tw zoo tiag tiag los cov phooj ywg lauj, qaib qus ces tsuas zoo no xwb lauj. Tw ces zoo thib ib li na. Tus no seej kawg, kuv nqa rawv xwb, seej kawg nyob rau ntawm txhais tes no xwb na. Hnub no yog thib 26 lub 10 hli ntuj xyoo 2020. Uas zoo siab ntau muab kuv tus me nyuam qaib qus no thaij peb sawv daws tau saib ua ke. Tus no kuj dawb ntsej dawb dig thiab. Lub ib mas ntseg tiag tiag lauj, ib mas zoo tiag tiag. Seej kawg na, nyob txhais tes no na. Tw mas zoo tiag tiag. Ib tug tu liag tsis sab tod tsis tau tuaj na. Tuaj ib sab, tus no ib sab tuaj tsis tau kawg. Tw puab tsawg tiag tiag, qaib ces tsuas zoo li no xwb lauj. Ces yiag txias, seej kawg li na. No daj rhuv thiab na. Tus no ces nqaij ces plaub daj rhuv na. Pob ko taw tab tom su li ntawm nej pom no na. Pob ko taw su kiag li ntawm nej pom no na. Ces plaub zoo nraug tiag tiag. Niag txiv qua zoo heev lawm, niag txiv qua zoo tiag tiag. Nws los zoo nraug npaum nws txiv thiab ntag na. Thib ib li lauj. Tus qaib no ces saib tsis paub dhuav li. Tw los zoo ces plaub los zoo nuj daj rhuv xwb lauj tus qaib no. Tus qaib no daj rhuv xwb. Muab thaij peb sawv daws saib ua si xwb na. Tsis tau hais txog qhov muag, muag los tham nqi tsis haum lawm. Tus no tab tom nyuam qhuav pib xyaum qua dog dig xwb. Tau tib tug no thiaj li zoo nkauj xwb na, thiaj haum siab xwb. Tus coob coob tab sis tsis loj, tsis hlob li, cov me nyuam qaib no tu nyob dhau lawm. Noj a has los noj ntau ntau, tu coob tau tsawg xwb. Tu nyuaj dhau lawm, cov qaib zoo nkauj no ces thaum me me ces tsis thev no li lauj, kub dhau los tsis thev, no dhau los tsis thev. A has ces pub qub zog ces mob plab thiab, hloov a has tshiab tas li xwb. Tsis pub ntub dej li thiab, a has ntub dej lawm los nws noj tsis haum plab thiab. Yus tu nyob tiag tiag los cov me nyuam qaib me me, qaib qus no, tu nyob tshaj plaws. Nyuam qaib qus no tu nyob tiag tiag lawm. Sab no tsis tau tuaj twg li lawm ne. Sab tod tsis tau tuaj twg li, sab no tuaj twg li lawm. Es hnub qua qua thiab khav kuv mam muab thaij peb sawv daws saib ua si nawb. Leej twg xav pom qhov no qua thiab, leej twg xav laib noob no ces nco ntsoov kuv like, kuv tiv tam, los yog nias subscribe kuv channel no na. Kuv yuav cais kom tau me nyuam faib rau nej sawv daws na. Leej twg nyiam ces thaum daug kiag los tag kooj tim ntawd ces kav tsij tuaj nqa na. Leej twg tuaj nqa thaum me ces faib dawb xwb na, sib faib noob xwb na. Yog nej cia kuv pub kom loj loj lawm ces noj a has ntau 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 thiab tas tshuaj lauj, ho xiam sij hawm lauj, ces kuv yuav yuav me ntsis qhauv nqi qhauv na. Leej twg nyiam cov noob qaib zoo li kuv tus no no ces nco ntsoov kuv tiv tam, npaj siab saib li hnub kuv yuav tso peb sawv daws saib seb nws qua puas zoo thiab, seb puas cais lab me nyuam muab faib pub peb sawv daws na. Tom qab no kuj tsis yog haum loj loj, tsis yog haum me me, tab tom zoo nraug ntag lauj. Zoo nraug tshaj plaws. Ib ces ntseg ntsees li ntawm nej pom no xwb ib no. Ib ntseg ntsees xwb. Zoo nraug kawg. Li no xwb peb mam sib ntsib dua na. Nco ntsoov kuv like, kuv share, nias subscribe kuv channel no na. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video. Leej twg muaj dab tsi xav hu, xav sib tham txog kev tu qaib dib qaib qus, los yog tias noog txog lwm lwm yam los hu xov tooj rau kuv, tus xov tooj yog 020 567 9650 na. Ho nej sau ntawv comment rau hauv YouTube xwb ces kuv tsis tshua khoom los teb nej na. Tsis tshua khoom los teb nej. Leej twg xav noog txog dab tsi, tham txog dab tsi no los ho hu kiag xov tooj rau kuv los yog kuv tus xov tooj no siv tau WhatsApp na, leej twg muaj WhatsApp no los hu xov tooj hauv WhatsApp los tau. Tom Facebook yeej muaj tab sis mas coob coob tus mus tshawb tsis pom vim tias muaj coob leej ntau tus Facebook nws zoo ib yam na, ces peb tsis tau sib ntsib sib tham ua si. Peb mam sib ntsib dua na, li no xwb.